Nyob zoo kuv cov kwv tij uas nyiam yug qaib, hnub no yog lub 5 hlis ntuj vas thib 6, tab tom mus ua hauj lwm los txog tsev. Los txog tsev lawm tsis muaj dab tsi ua lawm kuv thiaj muab kuv cov qaib no thaij tuaj tso rau peb sawv daws saib. Cov qaib no yog qaib txuam txoov uas qaib Nyab Laj, muaj li 60 percent Nyab Laj nyob hauv. Ces tej zaum cov no mas yuav tsis ntaus los kuj tsis paub, tab sis cov uas yuav ntaus yog uas lawv cov me nyuam xwb. Cov qaib no tsis yog qaib me, cov qaib no uas yuav tsum yog qaib li uas me kawg nkaus mas 8 phaus kheeb mus rau 10 phaus. Rau qhov tias kuv ib txwm nyiam yug cov qaib loj loj ces kuv ua, thaum ub kuv nyob na Texas ces peb ua ua si nrog Nplog thiab ua cov uas Nyab Laj xwb ces lawv muaj cov qaib loj ntau xwb ces kuv thiaj yug cov qaib loj ntau xwb. Nplog cov no mas kuj tsis tshua loj heev thiab tab sis mas Nyab Laj cov ces yeej loj ntau xwb. Kuv saib hauv YouTube kuv kuj pom ib tug kwv tij uas nyob sab uas California nws hais txog tias cov qaib Phab Mab ntaus tsis tau no yeej uas muaj tseeb li nws hais. Kuv tsis paub tias nej ntaus qaib nej ntaus ntau npaum li cas tab sis peb nyob Texas peb ntaus nrog Nyab Laj ces lawv tias ntaus kom yeej kom swb no ces ntaus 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 mus tej thaum ces yog ob tug keej tib yam ces txog xya dej ces nkees saib ces cia li ob tog muab ua caus xwb tsis muaj tus yeej tus swb xwb. Kuv muaj ib tug phooj ywg nyob hauv Oklahoma no nws kuj muaj cov qaib uas ntaus zoo kawg. Tus phooj ywg ntawd yog tus kuv hais tias nws mus ntaus 20 zaus, nws yeej ua 14 zaus, nws swb peb zaug, nws caum peb zaug, nws cov qaib kuj yog cov qaib ntaus zoo kawg no. Nws pom uas cov Nyab Laj cov qaib ntaus tas lawm nws hais tias peb cov qaib peb tu ntaus no yeej tsis tau yog coj mus nrog cov Nyab Laj ntawd ntaus dej ntau npaum li ntawd na. Peb cov qaib peb ntaus ces plaub dej heev kawg dej tsib xwb zog heev tas li, yuav kom peb ntaus ntau npaum Nyab Laj cov ntawd mas peb yuav tau tu dua tshiab, yuav tsum tau condition dua tshiab, kawm vib thim tshiab thiaj li ntaus tau nrog lawv no. Kuv kuj tsis ntaus peb cov Hmoob cov qaib uas tseem tseem, peb cov Hmoob cov qaib nyob li cov dob plaub ntaus cev khuam nraub qaum dob xub pwg ntaus no kuv kuj tsis ntaus cov no. Tiam sis kuv kuj tsis ntaus cov Nyab Laj, cov qaib tseem tseem qaib Nyab Laj tiag tiag thiab. Kuv ntaus cov uas 25 percent Nyab Laj nyob rau hauv, 75 percent yog rau peb cov qaib lawm. Kom nws ho ib nyuag ntse zog, tsis txhais tau hais tias cov qaib Nyab Laj uas 100 percent yuav ntaus tsis tau peb cov thiab. Peb mus ntaus cov phooj ywg Nyab Laj lawv yeej nqa cov 100 percent tuaj. Thaum peb ntaus nyiaj tsawg ces peb cov yeej noj lawv cov tib dej, dej ob xwb, yeej noj los quaj tawm plaws lawm. Tab sis thaum sau nyiaj ntau ntau kiag lawv ces lawv tus qaib kuj tsis xeem zoo luaj cas tiam sis lawv tus qaib sawv kiv nrog yus tus li thiab. Lub yus tus yuav ntaus kom nws puas, yus tus tsis tau ntaus lawm thiab no ces ua npam kawg yus kuj swb. Nyiaj me ces yus noj, nyiaj ntau ces yus swb. Peb Nyab Laj nrog uas peb cov Hmoob uas twv no mas Nyab Laj lawv paub peb cov qaib lawm, lawv xyuas zoo zoo. Dej ib yog peb tus ntaus li uas, piv xam peb tus ntaus tsib teg lawv tus ntaus ob teg no xwb sav, ces lawv cwb zoo ciaj. Ces dej ob peb tus ntaus tsib teg lawv tus ntaus peb teg plaub teg tuaj lawm no ces peb toj ces lawv txais nyiaj, tsis hais tias lawv tus yuav ntaus mob ntaus tsis mob ntaus ncaj ntaus tsis ncaj li. Ces lawv ho xyuas zoo zoo ntxiv thiab, yog tias dej peb es peb tus ntaus tsib teg lawv tus ntaus tsib teg ces ib pauj ib lawm xwb ces koj toj nyiaj ces lawv txais tag li. Zoo siab tau ntsib nej li no xwb cov kwv tij. Tsis ntev cov qaib no yuav muab sim, tej zaum yuav tsis tau ntaus, cov no tseem yog ntshav Nyab Laj ntau dhau heev nyob hauv, ces yuav tsum yog uas cov me nyuam. Ho cov uas kuv yeej tov tau uas kuv yeej ua si ntev heev los los yeej muaj ntau lawm, yeej muaj cov uas 25 percent Nyab Laj nyob hauv. Ho kuv kuj muaj ib tug 60 percent tus qaib dub coj pais uas ntaus noj los thiab. Ces cov qaib 60 percent peb yeej tsis ntaus tiam sis mas tus ntawd nws xeem ho zoo heev ces peb cia li coj mus ntaus thiab. Zoo siab ntsib nej li no xwb cov kwv tij, mam sib ntsib dua.